Aún Cuando más dijiste eso... Niembro, quiero volver un poco a vos, porque vos sos un tipo que venías del mundo del deporte, un tipo exitoso en lo tuyo, un gran conocedor del deporte más popular que es el fútbol. Tenés una gran sensibilidad, me parece, para hacer una lectura, ¿no?, de lo que ha pasado. ¿Cómo es la Argentina de hoy, con todos estos matices? Se habla mucho de la grieta, de una Argentina dividida, hay gente que no está tan de acuerdo. Mirá, yo no vengo solo del periodismo deportivo. Vengo de una familia que vivió la política desde el primer día. Yo nací en la casa de un dirigente sindical y de una mamá que tenía que salir a hacer cosas afuera para poder juntar y poder vivir. Laburantes, sí. Sí, eran muy laburantes. Y conocí un gobierno que realmente practicaba la justicia social. ¿Cuál era? El de Perón, el de Juan Domingo Perón. Yo soy peronista, Sí. yo soy peronista y me he integrado a este espacio que es un espacio multisectorial, a la que la gente no le preguntan de dónde viene, sino con cuántas ganas y con cuántas ideas llega. Esto es lo bueno que tiene este espacio, somos varios los peronistas que conformamos parte del PRO. Y yo lo que observo hoy es con mucha pena lo que pasa en la Argentina. Cuando yo recorro el conurbano y me doy cuenta que la gente reclama por las cloacas, el 81% de la gente de José C. Paz no tiene cloacas. Dicho así, con facilidad, es una cifra, pero vos tenés que saber lo que representa, porque todos nosotros, los que estamos aquí, y mucha gente que lo está viendo por televisión, aprieta, sale, se va. A esa gente no puede apretar, le queda en un pozo. En una manzana de cualquiera de los barrios de la provincia de Buenos Aires hay entre 50 y 60 casas. ¿Sabés cuántos pozos hay? 70. Porque como no llega el camión atmosférico, hay que hacer un nuevo pozo. Ya no se pueden hacer más pozos allí. Se filtra en la primera napa. Esa agua es la que toman los chicos. Sí. ¿Cómo no me va a penar la situación si el sistema educativo de la provincia de Buenos Aires está vencido? Los chicos, vos pensás lo siguiente, esta cifra. En el año 2002 se anotaron el 100% de los chicos en el colegio primario de la provincia de Buenos Aires. ¿Sabés cuántos terminaron? 33. Y de esos 33, muchos eran de la escuela privada. Mientras que en la capital, el 70% de los chicos terminan sus clases. No hablemos del sistema de salud. El sistema de salud está colapsado. Viste que Scioli lo único que habla es de los UPA 24, que son 8, que no alcanzan. Porque no tienen pediatras, porque no tienen cardiólogos, porque no tienen medicamentos y porque no se puede atender a la gente. Entonces, yo veo a la Argentina con mucha pena, pero con mucha ilusión. Yo pienso en positivo, porque cuando vamos y escuchamos a la gente dice, usted viene para escucharme, ¿no? ¿Usted me va a solucionar este tema? Le digo, sí, se lo voy a solucionar. ¿Y cómo se corresponde con esa palabra? Con lo que ha hecho Mauricio Macri y su equipo en la Ciudad de Buenos Aires. La Ciudad de Buenos Aires, esta que conocemos nosotros hoy, que tiene muchos de los problemas resueltos, especialmente el tema de las inundaciones, ¿sí? Ese tema, el tema de la educación, el tema de la salud, no era la misma. Entonces tenemos algo que nos avala para ser positivos, para estar esperanzados, porque todos esos problemas y múltiples problemas más. ¿Vos sabés cuántos kilómetros de ruta hizo Scioli en la provincia de Buenos Aires en 8 años? Yo no sé el número, pero yo soy de la provincia, así que lo veo. Transito, conozco toda la ruta de la provincia de Buenos Aires. 166 kilómetros. Yo sé que vos sos Sí. de allá de Carlos Tejedor, de Algarrobo, de esa Algarrobo, zona. sí, partido. ¿Vos viste lo que es la Ruta 7? ¿Vos viste lo que es la Ruta 7? ¿Vos viste las 5, inundaciones del río Salado? 188, ¿Vos viste cruzar en el kilómetro 232 la 6. de la Ruta 7? Con la 6 que ahora se la arreglamos. desborda el Salado todavía y llega hasta la ruta. Ahora, Fernando, Sí. una pregunta. Todo lo que vos acabas de relatar es absolutamente cierto. Vos el otro día decías 91% de José de Paz no tiene cloacas, lo del camión atmosférico, todo cierto. También es cierto que el peronismo gobierna la provincia de Buenos Aires, María Eugenia, Fernando, desde 1987. Por eso me apena. Cafiero, Dual, pero ganan. La verdad es que ganan. Entonces, ustedes van a competir contra 3 peronismos. Van a competir contra Felipe Solá, que es el candidato de Massa, contra Julián Domínguez y contra Aníbal Fernández. Saldrá Pero uno de ahí. quiero contestarte de esta manera. ¿Cómo le van a ganar al peronismo? Es la primera vez que el PRO puede presentar una propuesta formal y única, ¿sí? Hasta aquí, cada vez que nosotros nos presentamos en la provincia de Buenos Aires, fue en un frente, en aquel con Francisco, después con Massa,
pero nunca Mauricio lo pudimos llevar en la boleta. Entonces nosotros vamos a ganar, porque la gente tiene confianza en Mauricio, tiene confianza en María Eugenia, porque la sabe la mejor ministra que ha tenido desarrollo social la Ciudad de Buenos Aires, tiene confianza en Esteban, porque Esteban ha hecho un plan de educación y ha solucionado un tema de educación que no lo solucionó la provincia de Buenos Aires, tiene confianza en Guillermo. Guillermo creó una policía de cercanía que la gente reconoce. Vos tenés que darte cuenta, recorriendo la provincia de Buenos Aires, que el primer tema que nos plantea la gente es el de la seguridad. No aparecen los policías. Fernando, yo puedo entender tu vehemencia, pero sinceramente, en el tema salud, Ciudad de Buenos Aires, salvo el SAME, que es un servicio impresionante... ¿Vos sabés cuántos habitantes de la provincia de Buenos Aires? Sí, sé perfectamente la problemática muy seria que tiene la Ciudad de Buenos Aires en los hospitales, que viene la gente de provincia a atenderse, como lo ha hecho toda la vida. El 45%, el 45%. Pero realmente en salud yo creo que quedó mucho por hacer en la Ciudad de Buenos Aires. Silvia, déjame introducir. Sí. Nosotros nunca dijimos que la agenda de mejoras terminó. Lo que sí estamos seguros que del sistema de salud que recibimos, que tenía faltante de medicamentos, descontrol en la compra de medicamentos, equipamiento que hace 20 años no se renovaba, 20 años que no se renovaba, obras de todo tipo de especie atrasadas, desde el Borda, que era emblemático, el Moyano, a la Guardia del Pirobano, que estaba prometida hace 23 años, la del Pena hace 30, el arreglo de la Sardá hace 25. O sea, todas eran, miren, acá en esta fecha me prometieron y lo licitaron y nunca lo hicieron. Nosotros empezamos a hacernos cargo de esa agenda y nombramos récord de médicos, récord de enfermeras, y el sistema mejoró. Si está cerca del óptimo, no. Aún así, es el que más da respuesta en la República Argentina. Es el que más da y se hace cargo de una gran parte del Gran Buenos Aires, y con alegría lo hacen nuestros médicos. Nuestros médicos, el Santoyani, los que están en el borde de la provincia, el Argerich, son los que más reciben demanda, y los médicos lo hacen con enorme alegría. Ahora, Macri, Y la verdad que vos citaste un tema que a mí me preocupa mucho para la provincia y que María Eugenia sabe que tiene que ser prioridad. La provincia... El SAME es un servicio extraordinario. A nivel mundial, lo que se ha logrado ahí, y cuando llegamos había 40 ambulancias, hoy hay más de 130. Por eso digo, uno tiene la sensación de que pusieron mucho digamos, ahí. La mejora a hacerlo extraordinario la hicimos en nuestro gobierno. Pero cruzando la General Paz, cruzando el Riachuelo, te pasa algo en la calle, te quedás a vivir. Te quedás a vivir, todo el tiempo te cuentan. Me contó con Gladys, estuve en Avellaneda ayer. Dos personas en 2 cuadras me dijeron, tuvo un accidente un primo mío, se murió en la calle. Durante 1 hora y algo nadie lo pudo asistir. ¿Pero de qué depende? Es tremendo, perdón, no hay yo ningún conozco servicio de emergencia. Es decir, no puedo hablar de todos los hospitales. Paulo, no hay. Pero no hay una servicio de municipalidad. Florencio Varela tiene un excelente hospital, en La Plata hay excelentes hospitales, en Goneta hay excelente hospital, el Gandulfo es un excelente hospital, hay buenos hospitales. Sé que falta... El Hospital Evita hace 2 años que no tiene gas. Gas. El Hospital Evita, que ha sido emblemático para el sistema de salud de la provincia de Buenos Aires, no tiene los ascensores que funcionan. No es real. El gobernador no habla de su sistema. El gobernador no habla de su sistema de salud porque está colapsado. Los médicos todos los días hacen paro. ¿Vos viste en alguna parte del mundo que los médicos corten rutas? Sí se produce eso en la provincia de Buenos Aires. Y los sistemas UPA 24 están sin médicos. Yo estuve hace muy poquito en San Vicente, recorriendo, y estuve con Valeria y Gabriela, que son madre y tía de un chiquito que el año pasado, no sé si se acuerdan, lo mató un pitbull, estos perros de pelea. Sí. Y el chico se desangró porque la sala, el hospital que habían hecho ahí cerquita no tenía médicos, y tenían que irse de ahí a Bransen, de San Vicente a Bransen. No llamés una ambulancia. Y no llegaron. Entonces, el problema es, cuando vos tenés esa dimensión, tenés que resolver los problemas. Ustedes sabían, estuve en el interior de la provincia de Buenos Aires, que hoy había paro en el interior de la provincia de Buenos Aires, que había escuelas que no tenían clases. Bahía Blanca no tenía clases, 25 de mayo no tenía clases, Tres Arroyos no tenía clases. Entonces, no resolvieron los problemas. Una docente con la que estuve en Bahía Blanca me decía, ¿sabes qué? Esto no es la victoria de la educación, esto ni siquiera es un empate de la educación. Y el problema en educación, que si vos no ganás todo el tiempo, si no estás avanzando, retrocedés. Totalmente. Ni siquiera sirve empatar. ¿Vamos a ser Entonces ministro no se de Educación resuelven los problemas. de Macri? Es una decisión, obviamente. ¿Perdón? ¿Va a ser ministro de Educación tuyo si sos presidente? Y sería un honor. Para mí es el mejor ministro de Educación que ha tenido la ciudad en 20 años.
ha hecho una revolución que recién comienza, porque insisto, donde vos no seguís mejorando, retrocedés. Y los pequeños movimientos de mejora en la calidad educativa en la ciudad me llenan de esperanza de que esto lo podés hacer en todo el país. Pero tenés que aceptar la innovación, tenés que aceptar los tiempos que vivimos, tenés que llevar la educación al siglo XXI. Tenemos que ponernos como meta ser los mejores en 10 años educando a nuestros jóvenes en Latinoamérica, porque eso es lo que nos garantiza que ellos tengan trabajo el día de mañana. Lo que pasó con el examen para la Policía Comunal de Mar del Plata, nosotros ya lo sabíamos, porque tenemos evaluaciones y vemos lo que está pasando. O sea, hay chicos que se reciben con el siga-siga de la Molina, que a la educación no se aplica, que cuando terminan van a querer calificar para un trabajo y no comprenden texto. Pero si lo vemos en la Universidad de Buenos Aires. Es tremendo. En el CBC tienen que enseñarles a leer y a comprender textos. O sea, tenemos que realmente tomar cartas en el tema. Tiene que ser una obsesión nacional la mejora de la educación pública y tiene que ser una obsesión nacional el aceptar los desafíos. Y esto es gobierno, padres, maestros y alumnos, todos juntos. Mauricio, ¿se jactan ustedes de que han gobernado de una manera positiva, muy buena, algunos de ustedes piensan que es excelente, la ciudad de Buenos Aires, la capital federal? Ahora, hay muchas cuentas pendientes, hablamos del tema de inseguridad, pero también quiero hablar del caos del tránsito. ¿Qué pasa con el tránsito en la ciudad, que por momentos es una ciudad que es imposible de ser transitada? Bueno, aquí está Santilli, pero viste que usted que la conoce parte es muy cambiante, porque los flujos se desordenan y si hay un conflicto en un lugar, eso es a colapsar un área mucho mayor. Pero creo que hemos trazado las líneas importantes a partir de las cuales hay que mejorar. La prioridad es el transporte público. Lo mismo hay que hacerlo ingresando al Gran Buenos Aires. Y la planificación urbana. Por eso, el Gran Buenos Aires tiene que ser parte de la planificación. Tiene que realmente ser un trabajo coordinado. Ahí el proyecto nuevo que estamos proponiendo del RER de conectar los ferrocarriles por debajo de la 9 de julio entre el norte y el sur van a generar una revolución positiva, van a dar una alternativa muy buena. ¿No es más fácil ir por arriba que por abajo? ¿No es más barato? No, imposible. Aparte, digamos, urbanísticamente invadir el espacio aéreo va contra pero lo que perdón, ustedes prometieron en el mundo. de subtes, Se demuelen autopistas Macri, para irse por abajo. Todos en campaña prometen. Ustedes prometieron también kilómetros de subtes, hicieron el Metrobús. Los famosos 10 kilómetros. Hicieron el Metrobús. El más largo pero el tema de los subtes realmente está, lo acabo de decir, respecto de las promesas, está retrasado el tema de los subtes, ¿no? No, 10 kilómetros al año, dije. Claro. No digo que ese tema está retrasado, el tema de los subtes. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No consiguieron Para plata. hacer obras de ese tamaño hay que lograr tener créditos a 30, 40 años que te da el BID y el Banco Mundial. Y el primer día, Alberto Fernández, jefe de Mete, me dijo, ustedes no van a tener cupo ni en el BID ni en el Banco Mundial. No, se los vetó. Entonces se acabó la posibilidad. Hicimos la H, igual a pesar de eso, con las obras que hemos hecho de estaciones nuevas y la H, somos los que más hemos hecho en 60 años. Sí. En 60 años. Está lejos de lo que soñábamos hacer. Pero la verdad que hay que agradecer, porque a la falta de recursos agudizamos la creatividad y fuimos con el Metrobús, que fue una revolución y que cuesta el 5% del kilómetro de lo que cuesta el subterráneo. Y el subte le subiste la tarifa y que no lo saludaba y lo felicito, que no lo había visto. ¿Cómo le va? Vicejefe. ¿Todo bien? Vicejefe. Falta la reta. Contento. La reta no apareció nunca más. Sí. ¿Cómo que no apareció? Acompañó a Mario Peña, que decir que no nos aguantaba más. Amor por interés fue eso. ¿Cómo andas, Santilli? ¿Bien? Muy bien, muy contento. Y comparto todo lo que dice Mauricio. Me parece que... ¿Qué va a decir? ¿Me Sí, claro. Solo nosotros nos peleamos. Ah, pero comparto. Eso no es porquería, lo que dijo Macri. Lo que uno tiene que hacer, en una ciudad es fomentar el transporte público, que es lo que venimos haciendo todos estos años. Sí, pero la ciudad por momentos es un caos, hay que ordenar el todas tema... las ciudades, todas las grandes ciudades del mundo, todas las grandes Pero no se urbes del emparen, no me mundo importa, nosotros vivimos son en esta. difíciles. Lo que nosotros tenemos que hacer es, vos no te imaginás en las grandes ciudades del mundo usando un auto privado. ¿Qué usás? El subte. Sí, pero hay más cocheras. Bueno, pero estamos haciéndolo. Nosotros... El tránsito es más ordenado, se cumplen las normas de tránsito. Y bueno, a ver, si hay alguien que empezó a cambiar las normas de tránsito en esta ciudad, con el registro que hoy sacás en tu CGP, con las multas por los registros, con todo lo que fuimos cambiando, fuimos nosotros, la alcoholemia, todos los controles que fuimos poniendo. Y a partir de eso también toda la inversión que estamos haciendo. Metrobús, ahora vamos a inaugurar la de la pero no puede ser que a esta 25 de mayo. altura de civilización la gente siga tapando una rampa de discapacitados. Sí, pero Siga tapando. Siga tapando. Claro, eso Ay, es tirando la basura en la Pero calle. déjame decirte algo, a esta altura, cuando nosotros llegamos, había 4.000 rampas para discapacitados.
4.000 en una ciudad que no tenía accesibilidad para la discapacidad. ¿Y hoy cuánto hay? Hoy hay 25.000. Faltan por hacer, por supuesto, No, pero vamos además, ¿quién camino. tiene el curro de la tenés rampa? todos Porque los se rompen todas todo el tiempo. Sí. Las de Belgrano ni te No, cuento. el Yo drama hago que la tenés, caminata. inauguramos el otro día el Metrobús. El otro día inauguramos el Metrobús de Cabildo, que es Excelente. fantástico, excelente. Excelente. Que cuando, exactamente, Primero que llega la provincia. primero que llega la provincia. Jorge Macri. El colectivo 59 lo tomamos con María Eugenia. El colectivo 59 colectivero nos dijo de punta a punta, estoy agarrando una hora, porque agarra el 59, agarra el de Cabildo y después agarra el de la 9 de julio. Lástima no pasaba, ¿no? ¿Cómo? Se equivocaron en las... Pasó perfecto, si yo Sí, nosotros lo tomamos. tuvieron que Pero hacerlo. tuvieron que rehacer. Sí, tuvieron que rehacer. Nosotros te vamos a invitar. Chicaron Te vamos a invitar a venir a casa. Tuvieron que rehacer, como todo. ¿Qué pasa dónde? Hacen canteros en Cabildo y después Bueno, lo vos no digas levantan. mucho que a Hacen ustedes los tres constituyente y después lo... Volviendo al tema del Todo lo hacen tránsito, dos veces. acá Vení con chicaron, nosotros. acá chicaron algunas calles. Aquí en Palermo esto es un caos. Andaron la vereda. ¿Pues está la bicisendas? No, pero algunas esquinas las ampliaron. No, las ampliamos porque eso generó más convivencia en el espacio público, más reunión. Brancatelli tendría que ir hasta Fue muy Lomas de criticado al Zamora. principio y después todo el mundo las Voy toda la semana, Fernando, doy clases en lo Todos más. esos restaurantes están auto. llenos durante todos los fines de semana, eso genera que la gente conviva. Los autos los vamos a estacionar en el aire, flotando. Lo que hemos buscado desde nuestro gobierno es que realmente se disfrute y se conviva en el espacio público. Sí, Porque el espacio público es justamente, Santi, donde todos somos iguales. Es el espacio más democrático, ahí todos conviven. Ahora, Y realmente que el Bueno, espacio los público restaurantes sea de- mejor, ¿eh? los restaurantes decía de que Palermo no Brancatelli son para debería ir todos a- tampoco, a Lomas de convengamos. No, Zamora. chicos, vamos al ping-pong. Volvió el ping-pong una Hay noche. 2.000 Un aplauso. 2000 A ver, calles de miembro. tierra. No, Brancatelli tiene que saber que en Lomas de Peronistas, Zamora... peronistas se hablan, ¿eh? Sí, 2.000 calles de tierra hay. Se preguntan en Twitter desde cuándo Niembro es peronista. Toda la vida. Toda la vida. Toda la vida. Yo me preguntaría desde cuándo vos sos peronista. Eso me preguntaría. Porque hasta ahora lo único que sé es que contás corner, nada más. Mire. Eso sí lo sé. Mire, No, vamos que vino Brancatelli en son de paz. acá. Yo la Vivimos tengo. en paz. para que le diera Enseguida, miembro. se le va enseguida. Bravo, miembro. Sí, está él. Mudate a Candidato a ese Ituzaingó, proyecto. Fernando. A ver. Está caliente Niembro. Igual Yo porque lo me defendí. tiró lo del córner, o sea, le Yo dolió, lo- algo le molestó. yo lo Le doy la defendí. boleta de Brancatelli. Yo lo defendí. Lista 8. Para mí, yo te defendí. Yo Sí, sí, le agradezco lo de Mirta. Creo que debiste ser candidato. Ahora, Macri. No sé, como, no, como vamos, María no, Eugenia, que no. vive en Castelar hace 10 años y es vicejefa de No gobierno. debiste tener ninguna como, limitación. como Scioli, que va a ser presidente de la nación y vivió ahí en el Abasto siempre. Bueno, largamos con el ping-pong. Una noche llegó el ping-pong. Esto es uno u otro, Mac, es muy fácil. ¿Cuánto hacía? El que no Otra elige. vez, El que no otra elige. vez. ¿Eh? ¿Otra vez? Otra vez, sí. Uno y otro, uno u otro. Uno u otro, no vale Binario, pasar, binario. hay que jugar, es un juego. No te presiones. El público se renueva, chicos, como es un chiste, ríase, como dice. No te dejes presionar. Que no te toque Néstor o el Carlos. Néstor, Carlos. Es un ping-pong, es rápido. No, este ping-pong no me gusta. Porque es uno u otro. Frondizi, no elijo ninguno de los dos. El Frondizi. pasado lo conté. Zanini o Vudú. Hay algo para tragar, ¿viste? Es ¿Cómo se agua llama? nomás. Durán Barba le está copiando la tintura a Zanini. Es verdad, es verdad. Son muy Pero parecidos. diría que Zanini, bueno. ¿Cristina en el poder o Cristina en Calafate? Calafate. Más tranquilidad. Era fácil. Aníbal o Para Julián. ellos, para ellos. Aníbal o Julián. Julián, Florencio o Máximo. no los conozco. ¿Fútbol de primera o fútbol para todos? Son épocas, fútbol para todos. Se cristinizó. Toda una Qué defensa. bomba tiró. Pero yo lo querría ver a Macaya. A mí me gustaba Macaya. A Niembro, seguramente lo va a poner a... ¿Villas urbanizadas o villas erradicadas? Urbanizadas, como está haciendo el Que PRO. empiece. ¿Sanz o Carrió? Eso es maldad pura. Sí. Maldad Lilita, pura, claro, no hay no, problema. no. Vos acordate todas las cosas que dijo Lilita. Sí, Me llevo mejor con las mujeres. Lilita, sí, por supuesto. Es vivo aparte, si no se enoja Lilita mañana en un quilombo, no llegamos, no llegamos al domingo. ¿Kicillof o Lustó? Kicillof o Lustó. Mamita. Epa. A Lustó lo tentaron No es para fácil formar esa, parte, ¿eh? ¿no? No es Pero fácil. que no son mis estilos de ministro de Economía. Ok. ¿Berbisky o Víctor Hugo? Víctor Hugo. ¿Bonadío o Rafecas? Bonadío. ¿Bodart o Altamira? Altamira. ¿Cepo o dólar libre? Dólar libre. Yo creo en la libertad de la gente. Confío en la gente. ¿Ajuste o devaluación?
crecimiento. Y pero no está acá. Pero la verdad que es una falsa Mira la carita. por favor. Es una falsa Me tenés antinomia. que mirar la foto. Se agarra la cabeza del dólar. Falsa antinomia. Qué bárbaro lo del dólar y los argentinos, por favor. Pero no es los argentinos. Mm. Es la política que le ha mentido tantas veces a la gente. Entonces la gente no cree. ¿Por qué los brasileños no te hablan del dólar? Andá a Brasil y querés pagar en Ipanema algo con dólares. No saben ni cuánto está. No te dice, ¿qué es esto? Te dice el brasileño. Anda a cambiarlo. Además no saben a cuánto Bueno, está. ¿por qué? Porque ellos creen en su moneda. ¿Por qué? Porque los que han gobernado no los han estafado. Vamos que tenemos las últimas. Bueno. Boleta, Petróleo. bueno. ¿Boleta o voto electrónico? Boleta única electrónica. Y prometo que en el 17 todos vamos a votar en todo el país con boleta única electrónica. ¿Penalización o libre consumo? No estamos listos para el libre consumo. ¿Claudia o Maradona? Otro quilombo. No tengo quilombo. No tengo quilombo porque El Diego yo no te soy quiere incondicional mucho. de Diego por el 86 y el 90 siempre. Así que ¿Pero quedó bien la relación? yo estoy contento. Hablando de futbolistas, ¿usted tuvo algo que ver con Tevez en Boca? No, lo económico fue todo responsabilidad de Boca, un éxito de Boca. Yo hablo mucho con Carlitos. Para mí cada jugador que salió de las inferiores fue como un hijo. Lo acompañé, siempre mantuve mucho diálogo y en este tema hablamos mucho de cuándo volver, cuándo no volver. Y creo que tomó una gran decisión demostrando una sabiduría enorme, porque finalmente una vez que ya tenés tranquilidad en tu situación económica, la felicidad no pasa por acumular más, ¿no? Maipi o Marian. ¿Quién? Maipi o Marian. Estoy en... De GH, mirá. Date vuelta. Perdón, no ve le pido televisión, disculpas al dijo. canal, pero no veo Gran Hermano, no tengo idea. ¿Canfer Real o Canfer Vudú? Esto lo dice la producción, es muy mala. Canfer. No la puedo creer. No la puedo creer. Sigamos. Yo creo que Gracias por la solidaridad, María Eugenia, gracias. No estás nominado. yo creo que ella mejoró. Real está por verse, ella mejoró. La felicitamos, señorita, igual. Muchas gracias, Santiago. 50 sombras de Grey o Secreto en la montaña. Una película favorita. Otra definición. No vi ninguna de las dos. Yo quise para calentar un poco ver, escuchar. Perdón. 50 sombras de Grey es más mala. Es malísima. No calienta. Eso es lo que me dijeron todos. Sí. Que Pero es si muy a tu edad difícil tenés Se la que vendió mirar como eso una bomba, para Pero calentarte, hay una estamos cosa, fritos. es muy difícil pasar de la magia que te genera un libro, producto de tu imaginación, a que eso se plasme en una imagen real. Mauricio, La mirá, imagen siempre es más potente. por favor, mirá. Está cerca, pero falta que te voten los argentinos que están del otro lado. Muchas gracias por estar con nosotros. Lo importante, Santiago, es que creamos en nosotros mismos. Si los argentinos creemos que merecemos vivir mejor, que podemos y que vamos a vivir mejor, vamos a emprender desafíos juntos maravillosos. Y ya en el hecho, en el recorrido de conseguirlos, ya es un camino de felicidad. Así que yo creo en eso, y eso es lo que va a venir en la Argentina a partir del 10 de diciembre. Todos con una idea de cómo hacer crecer este país y generar oportunidades para todos.